Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula sithethe pha ngogolkipa kweqela leKaizer Chiefs uBrandon Peterson. Baphulaphula ke masimnikezeni umntwana abantu flowers zakhe saphila. uBrandon Peterson ngokuphosa imibuzo kubalandeli baseMzantsi Afrika ukuquka kwiitimu zonke eziyi-16 eMzantsi Afrika into yokubana ke ingaba na iKaizer Chiefs ke niyizonda ngoba itheni na. Ngoba umzekelo xa sithi ukujonga phaa baphulaphuli ngendlela umfana omdala ke aphefoma ngayo nangendlela zijule ijacu ngakhona phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs, kusukela ke oko kuthe kwavulwa le sizini isandla sakuBrandon Peterson usixhomile umfana omdala. Masidluleke lapho masithethe ngemetshi yanamhlanje kabaphulaphuli ke. Namhlanje uBrandon Peterson wenze ezibukwayo ngoba ke ixesha elinintsi uba beningaqwalasela iKaizer Chiefs ke ngeyithe yanengxakanyana kule mizuzu ekuqaleni phaa nge-second half, kodwa uBrandon Peterson ukwazile ke iKaizer Chiefs kuyihlangula, engaqali ukuyihlangula umfana omdala. Ngelipheleleyo ke baphulaphuli ke uBrandon Peterson udlale kakuhle kakhulu namhlanje iKaizer Chiefs ke xa iqobisa napha neqela ke lezamalekhe. Umfana omdala ke simothulela umnqwazi, usebenzile, ulwile Peterson, futhi ke sisitsho ke napha kumqeqeshi ke webafana Hugo Broos angakuthatha mfana omdala ke ube ngugolkipa wesithathu phaa kwibafana futhi ka udeserve ke noba ngunumber 3 udeserve uba ngunumber 2 phaa emveni ke kuka lo mfana kuRowan Williams, ube ngunumber 2 phaa emveni koWilliams mfana omdala ngoba usebenzile Brandon Peterson. Kaizer Chiefs ke uyihlangule mfana omdala. Asizungena kakhulu ke kwezinye izinto, sisafuna nje ukuthulela umnqwazi phaa uBrandon Peterson baphulaphule umfana omdala ukusukela ke oko ke zama ke okwafika uKaizer Chiefs ke kungenzeki, kunzima baphulaphule ke. Uba niyakhumbula ugolkipa beKaizer Chiefs uBrandon Peterson noBruce Vuma babetshintshwa rhoqo, betshintshatshintshana kungekho bhetele okunomnye. Abantu abaninzi bekhala besithi iKaizer Chiefs ke bayokhangela ugolkipa bachithe ke abagolkipa ababini, futhi ke nam ke ndandingomnye abantu ke wayesephelelwe lithemba kuBrandon Peterson napha kuBruce Vuma. Kodwa kule season ke uBrandon Peterson umfana omdala ke noko uyazama ukuyivala laa ndawo kakhune. Ewe ngeke ade ayivale indawo kakhune, ngeke ade ke abe nguyitumele ngikhune, kodwa noko uyazama umfana omdala phaa uKaizer Chiefs ke unoko ngena golkipa ngoku. Endingatsho ndithi iKaizer Chiefs ke ithembele phaa kuBrandon Peterson zothi ga ngoku baphulaphula ke andifuni obe ndiyitsala ndiyenzande le nto. uBrandon Peterson umfana omdala uyadeserva ukubheka kwi-AFCON, uyadeserva ukubheka kwi-World Cup. Usebenze kakhulu ke namhlanje umfana omdala ke xa iKaizer Chiefs iqobisana phaa neqela ke lezamalekhe. Baphulaphuli ke nekake ningene nanitsho nento yokubana ke niva njani na ngemeko kaBrandon Peterson. Nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.